Ná húsáid an Cárta Creidmheasa gan chead. Bhí líam agus áine ag brenn ar an ríomhre. Tháinig siad fógra spéisiúil le haghaidh ceolchoirm a bhíodh ar siúl sa stad a bhíomh. Ní raibh ach €50 le hiíoch ar thicéad. Bhí an banna ceol a bear lá, de coronas, ag seint ag an ionad. Bhí sé mar spruc acu i gcónaí iad a eicáil beo. Hastig uhu an deis a hapú ticéad an duine a cheannach, mar bhí siad cinnte dearfach go mbeadh price i bhfad níos airde ar na ticéad sul i bhfad. An aib a bhí ann ná go raibh orthú cárta a úsáid le hiíoch astú agus ní raibh cárta acu. Thocraigh siad Cárta Creidmheasa iad a úsáid. Dúirt áine go raibh an pásachal ar eolas aici. Thuaidh líam amach chuig an matal leis an gárta a fháil. Rinne siad na canapi iarúnacha a ránú agus chuir siad ardú isteach le haghaidh péire ticéad. €100 an costas a bhí orthú. Líonn siad isteach na himhreacha chun tosaí agus ar chúl cárta iad. Líonn siad isteach anam agus seola iad agus a feasacail. Chuir siad tic sa bhosca ag léirú go raibh téirmí agus conílacha an cheolchoirm ar eolas acu. Ní raibh le déanamh ach brú ar an ghnapa a dúirt clic le hiíoch. Nuair a bhí sé deimhnithe go raibh na ticéad ceannatha acu lig an bhirt acu lú áthas astú. D'ág siad cárta iad a rás go córamach ar an matal. Ní éadí sfannacht go dtí an deire seachtaine nuair a bheadh an ceolchoirm ar siúl. Nuair a tháinig lá mór an cheolchoirm, déalaigh líam agus áine amach le busa áil chuig an stad a bhíomh. Duine siad do bhám agus diaad go raibh siad ag freastal ar ghráma san áireachlainn, maidir le hubar bhaile don Ghaeilge. Thug mami airgid dómh le hiíoch as ticéad man bhus agus don dráma. Nuair a thric siad ionad an cheolchoirm, bhí an áit breach le daoine. Bhí daoine suite sna seastáin agus bhí slua mór seasta ar air na páirce os cór an ardáin. Bhí líam agus áine suite a bhfad ar chúl sna seastáin i gcéin ón mana. Cé nach raibh radharc iontach acu ar an mana. Bhí scáláin ullmhór os cionn an bhana agus bhí siad in ann cur láthair an bhana eicáil go soléir. Bhí atmosfér den céad sco ag an gceolchoirm. Bhí iad ar aus acu, agus bhí is acu nach néanad is dearmid orthaí go Joan an óir. Faoin am a thric siad an baile, bhí mami agus daddy ina gula go sábh sa labba. Ag deireadh na míosa, tháinig fear an phoist chuig an teach le bille an Cárta Creidmheasa. Nuair a tháinig dad an clúdach ar an urlár, phiog sé suas é agus thóg sé amach chuig an ghistean leis an mille a imscrúdú. Chuir sé air a spéaclaí agus léigh sé gach iontráil ar an mille go cúramach. Nuair a tháinig sé go raibh ticéad do cheolchoirm sa stad a bhíomh don dáta céine leis an deire seachtaine a dúirt áine agus líam go rastal siad ar ghráma, níor ceap sé gur botún é an bille. Bhí amhras air go rastal siad ar an dráma agus bhí sé den túram gur inis a fáistí bréga dó. Hastig uig labhart lena fáistí láthrach, mar bhí sé ar buile go raibh €100 le hiíoch ar a bhille. Cuireadh fios ar líam agus ar áine agus tháinig siad in ús an staire. Bhí is acu ar an tart go raibh siad i driblód nuair a tháinig siad bille an Cárta Creidmheasa i lámh iad agus mami seasta taobh leis le lámh a trasna aici. Bhí aigeanna crusta ar an mirt acu. Ní raibh leiscéal sásúil le gabháil
ag ceachtar acu. Rinne líam iirecht a rá gur ceap sé go raibh cead aige an Cárta úsáid le hiíoch as an gceolcarm. Ní raibh mamí piúchsásta le sin. Chur sí a gcuimhin dó gur inis líam agus áine bréige dómh mar gheall ar an gceolcarm. Bhí is maith acu. Nach raibh cead feit acu freastal ar an gceolcarm. Ní airne áine éon iirecht éalú ón driblód. Dúirt sí le mám agus le dad go raibh brón an domhan orthaí agus go lorgach sí cead as seo amach ribh a Cárta Creidmheasa a úsáid. Ní raibh mám nó dad sásta scaoile leis na leiscéalta seo gan smachtmhaí a chur a bhaim ar a báistí. Níor thug siad maithúnas láthreach dá cuid páistí as na bréige a duine siad dómh ach an oiread. Chur siad a báistí ag obair ar fud an tí le hiíoch as na ticéad a cheannach siad. Bhí ar líam fuinneoga an tí a ní ar an taobhiste agus ar an taobh mu, agus bhí ar áine fulas glantóireacht a dhéanamh i neach seomra sa bhaile. Bin tús na hibre. Bhí lista mór postanna déanta amach ag mám agus dad dómh le déanamh. Ní raibh líam nó áine ag súil le tuairt faoi ar churbe. Bhí ceacht fálaime acu go cinnte. Ní legadís lámh ar rud ar bu a bhain lena dismóí gan cead áil a riomh a ríis.